Maya payabak po kaya kayungan. Kambeda po din kaya katampong pa sariling kapagnasan kaniting misa. Daraon tala ng po din makatuking intentions. Kapasalamatan da po di Gloria Torres, Mirna Lising, Amare et Servire Choir, Anita Hison, Betty Rivera, Ning Torres, Evelyn Chanco, Puring Rivera, Francis Rivera, Ana Marie Dison, Remedios Manalang, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Encarnacion Tolosa. Kapasalamatan da naman ng Al Joseph UC. Kapasalamatan King Aldodang Kibaitan, di Father Sotero Yutok, Ada Ronesa Lau, Miri Welia Tolentino, Teres Tolentino. Para kingalananggang kapainawaning kaladwa dari Domingo Senior, Domingo Junior, Conchita, Aurora, Erlinda, Natividad, Nenita, Jesus, Magdalena, Aida, Maria Segundo, Iluminada, Paul, Aniceto, Maria, Angelo, Rosita, Olimpio, Gloria, Pascual, Crisostomo, Marco Francis, Gregorio, Rosario, Julita, Angelo, Rosita, Maribet, Tyron, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Talakataw po makiabig indalita pamukulat. Balena pari, balena hari, bansang iniwi, taong epili, kayang hewani, pusalaning yato, pankaya munye, napapatuto, hingkayang daya, huevos melinis, hingkasalanan, at sablang tumis, salaning yato, at kayang nasin, yaring kayausan, yaring bikilan, balena pari, balena hari, bansang iniwi, taong epili, kayang kewani, pusalaning yato, pankaya munye.
Pangalan po ng Anak, ang po ng Banal na Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabay kay kaingan. At kaya ka antimurin. Maya pa abak kay po. At yun hanapin keng second Friday na ng October. At ining panahon, lalabas at lilipas sa itang mga mamalayan. At salamat King Diyos sa magkalub kay katamo ka ring sablang panahon, bang manatili tapang ketiking yato. Nyabat ang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan. Aminan talapang pagsisyan din kasalanan tamo at anyaran pamilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang mukom king yato, kimbip mong katuliran, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang patutu, king panyatang ning pamagari ng Diyos, kapamilatan ng dapat mo, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang patnubemi, king pamaglaban, king demonyo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. King Diyos sa may pahintutu, pakaluluan na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, yampang miyagya ka, iting ayin, anting kapamintuan, king kaya kang amano. Ikabos na kaya sana ka rin kaya kasalanan. Pasig na nga na kami, at tayran pa inturo, king alangang gaming kayablasan. Itiadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ng banal espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Amen. Pamamasang iba't, king libro ning propeta, Joel. Ikayong pari king altar susuyo, sako ing isuludyo, at kumyak kayo. Templo kaya kayo yang luban, ban ka rin manangis kayo kabukas. Alang trigo ni alakman, ban king kaya kong Diyos iyampang. Iyutos siyo ing pamag-ayuno, maus kayong kapulungan. Pamuntok kaya kayo lang tipunan, pati na ring sabla, king Huda, manok nangan. At kilob ning templo ning kaya kong Diyos, kaya ka rin manyambitan. Daratang ni ing aldo ning Ginoo, ing aldo, anong kapilan ing mayupaya, ipagpana ing kasiran. Makatakot ing ipasari ning aldong ito. Syupa niya ing trumpeta, kampana, tiktigan niya king Sion, ing bundok-bundukan ng banal ning Diyos. Galgal kayo memalen ning Huda, huling ing aldo ning Ginoo, malapit niyang datang kaya kayo. Metong yang aldo ang maralumdum at malungkot, aldo yang matuling at malulang. Lumusubyo ing maragul at tapok ning duron, anting dulong akakalat baboring bundok. Kapilan man e pamikabage a anti kanyan, at ena mikaanti pa kanyan. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing Ginoo ukumane ing yato king mitmong katuliran. Ing Ginoo ko maning yato, kimip mong katuliran. Pasalamatan da ka o Ginoo king mabilog kong puso. Kakong pamalita sablang makapagmulalang depat mo. Kaya katumula ko at magsaya ko. Puryan ke ing lagyo mo o Ginoong kakatas-katasan. Ing Ginoo ko mani ing yato, kimip mong katuliran. Sebyanan mo ring bansang e kikilala kaya ka. Ding marok linipol mula. Lagyura kapilan man e namasambit lapo. Ding tao nga lang Diyos, menak bagla king mismong kulkul agewara. King bitag a inumang dakako,
karin lamera kap, ding sariling pitisda. Ing Ginoo ko maning yato kimit mong katuliran. Dapot ing Ginoo, hariya kapilanman. Si Jane ing kayang trono, anting piyukuman. Hukumane ing yato king mitmong katuliran. Atula na la king kayang katutuan, ding sablang taong kayang lelangan. Kakong pamalita, sablang makapagmulalang depat mo, kaya katumula ko at magsaya ko. Puryan ke ing lagyo mo, o ginong kakatas-katasan. Ing Ginoo ko maning yato kimit mong katuliran. Alleluia, Alleluia, oh, Alleluia, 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 oh, Alleluia, oh, Alleluia, Alleluia. Puryan me ing Ginoo o Jerusalem, iparalane ing kayang amano, king yato. Alleluia, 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 Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka ang timurin. pamamasa aking may pabalita, pangkang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginoo. Inyang pepalol ng Jesus, ing meto nga demonyo, ating mapilan ka ring tao, as sinabi, Beelzebul. Ing prinsipi da ring demonyo, ing minyaw paya kaya, ban paluwal ka ring demonyo. Atin mo namang may kipagsalita kaya, baring panyabukan. Inawad na kaya, ing pakit siyang mala, ay ba't banwa? Dapat balo ng Jesus, ing karelang isipan. Niya sinabi na karela, may bagsak yung sa anumang kayarian, ami sasagsag, karing tapok, ami laban-laban. Ing pamilyang may sasagsag, may bagsak ya. Inyanong ing kayarian ng Satanas, may sasagsag ya, makanano yang manatili. Sasabihin nyo, king papalulan ko ring demonyo, uling Beelzebul, dinina na akong upaya. Nung papalol kong demonyo, king kapamilatan ng Beelzebul, nino naman yung minya upaya ka rin kaya kong alagad, barong ipalwal. Ila mismo patutwanda, king may kamali kayo. Dapat nung papalol kong demonyo, king kapamilatan ng upaya ng Diyos, mga baldugan, king miras na kaya kayong pamag-ari na ng Diyos. Nung imeto nga taong masikan at makasandatang ganap, bantening balena, ing bandina miligtas. Dapat nung lubanin ing taong mas masikan kaya at sambutane, kung anongan ding sandatang panaliganan ing makibandi, at ipamiyan ing taong linob, ing banding pinako na. Ing taong ekampi ka na ako, laban niya ka na ako. At ing sasaw, makipanipon ka na ako. King kamatutuanan, mangalat siya. Potang imarok kay Espiritu, lumwalya, king meto nga tao, magluyon-luyon niya karing mga langing lugal at manintun api pagpainawana. Nung alayang akit, nga nang sumabi kay sarili na, magbalik ko, king bale, ibatan ko. Karas na, akit na king malinis siya at areglading bale. Inyama koya at mangumbirang 7 espiritong may gitmarok kesa kaya. At lungubla at manoklangan ka rin. Inya lalong maging marok kesa king sadya, ing maging kabilyan ng taong ita. Ing may pabalita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo.
Magandang morning po sa lahat. Gusto ko lang pong pagnilayan natin yung bandang huli. Yung pinalayas ng masamang espiritu sa kwento ng Panginoon. Pero babalikan niya yung lugar. Na pagbalik nitong demonyo sa pinanggalingan niya lugar, na kung saan siya tinaboy, makikita niya maayos na raw at areglado. Na kaya ang gagawin niya, sasama pa niya yung mga kasama niyang demonyo para doon sila manatili. At ang pangwakas na sinasabi ng Panginoon inya lalong maging marok kesa aking sadya, maging kabilyan ng taong ita. Kaya lalong mas maging masama ang maging kalagay ng taong yon. Pinagpipilitan ko pong maunawaan itong sinabi ng Panginoon. Pero alam niyo po, yung mga experience natin sa mga na drugs, o kaya nalulong sa sugal, o kaya nalulong sa alak. Mayroon pong mga rehabilitation dyan. Dito sa atin, may mga lugar kung saan dinadala yung mga nalulong sa droga. Nare-rehabilitate naman sila after some time dun sa lugar. Pero nangangailangan sila ng mga support groups. Nangangailangan sila ng mga kasama, lalo ng kanilang pamilya, para mapanatili yung kanilang pagbabago. Kung hindi, magkakaroon ng relapse. At alam niyo, ang nakakapangilabot, pag nag-relapse sila, mas grabe kaysa sa dati. Pag bumalik sila sa mas grabe ang nangyayari sa kanila. Pag nag-relapse. At parang yun ang nakikita ko dito. Sa mga taong gano'n, nalalong sa ganyan, talagang pinagtutulungan natin silang masagip. Pero, yun nga, nakatulong tayo, pero meron pala tayong kalaban na di nakikita. Yung demonyo na magpupumilit, nasisirain pa rin ang buhay ng taong yan. Kaya kung natalo siya sa unang laban, itong demonyo, kasi nga na yung isang parang nagsasama pa siya ng mas maraming masamang demonyo para sirain ang buhay ng taong dapat sana'y natulungan na nating mawala sa tanikala ng kanyang pagkalulong sa droga. So, ibig sabihin, sa mundong ito, talagang parang nakikipaggera tayo sa demonyo. Palakasan na kung natalo siya, susunod yung mga kasama pa niya para sirain ang ninuman sa atin. Siguro ito, maging aware lang tayo rito. Kaya ito pong ebanghelyo natin tungkol din sa pagkakaisa. Tungkol sa pagkakaisa, pagkakabuklod. Nabanggit ng Panginoon dito kung nagpapalayas siya ng demonyo sa ngalan ni Beelzebul, ibig sabihin, ano yan, parang may pagkakawatak-watak ang demonyo. Sabi niya, kung gano'n, hindi magtatagal ang kaharian niya. Kaya parang sinasabi ng Panginoon na buti pa yung mga demonyo, may pagkakaisa para manira. O kaya naman pwede bang yung mga demonyo, gayong demonyo sila, pwede lang sila magkaisa? Hindi ba mabuting bagay ang pagkakaisa? Bakit sila nakagawa ng mabubuting bagay tulad ng pagkakaisa? Padadaig pa ba tayo sa demonyo na masama? Padadaig ba tayo sa kanila? Hindi ba natin kayang mas magkaisa, tayong nagnanais na mangibabaw ang kabutihan, kaysa sa mga demonyo na ang hangarin mangibabaw ang kasamaan?
Kaya lang, ano nga bang kademonyuhan? No? Yung, alam niyo sa akin wala namang mukha ang demonyo Wala namang mukha ang demonyo. Yung mga larawan na may sungay, nanlilisik ang mata, may buntot, ang pangit-pangit, mukhang kambing. Para sa akin mga katangisip ng ating mga ninuno yan Wala naman talagang ganung mukha. Kasi kahit sa Bible, hindi naman din binagyan ng mukha. Wala namang description. Pero kaya kanyang binigyan ng mukha ang demonyo para ipakita ang masamang itsura ng kasamaan. Di po ba tayo, pag mayroon kang kaaway, na galit ka, sinasaktan ka, pag ipapadrawing sa'yo, anong mukhang idodrawing mo? Halimbawa, mayroon kang teacher na napakataray, tapos namamarusa. Alam niyo po, nung nag-aaral akong elementary, idodrawing ng mga kaklase yan. Mayroong sungay, mayroong pangil. Kasi parang ganun Pero pag mabait ang teacher, idodrawing ng estudyante, parang anghel. Di ba? Ganun tayo Kaya wala namang mukha ang demonyo Pero pwede natin lagyan ng mukha sa pamagitan ng ating ginagawa. Ang masamang ginagawa natin ay ating pagbibigay ng mukha sa demonyo, sa kademonyuhan. Ang masasamang ginagawa natin, yan ang pagbibigay natin ng mukha sa masama, sa demonyo. Kaya kung ayaw natin mabigyan ng mukha ang demonyo, we do the opposite. Gawin ang kabutihan at mabuburang mukha ng demonyo. Gawin ang pagmamahalan, pagtutulungan, matuwid, mabuburang mukha ni demonyo. Ang lilitaw na mukha, ang mukha ng Diyos sa mabuting ating ginagawa. At yan pong ginawa ng Panginoon. Ang kanyang mga ginagawa ay mga mukha na ang Diyos ay nandoon, kapiling ng mga tao. Sabi nga, siya'y nagpapalayas ng demonyo sa pamagitan ng kamay ng Diyos. Kung siyang nakapagpalayas ng mga demonyo sa pamagitan ng kamay ng Diyos, ibig sabihin, nandito ang kaharian ng Diyos. Kaya tulad po ng Panginoon, naway ang bigyan natin ng mukha ay ang mukha ng Diyos sa pamagitan ng ating ginagawang mabuti at ating burahin ang mukha ng demonyo sa ating mga masamang nagagawa at ginagawa. Amen. Magsitay po tayong lahat ngayon at ating idulog sa pinating mga kahilingan. Tayong lahat na inaakay ng Panginoon na burahin ang mukha ng kasamaan ng ating maipalitaw ang mukha ng Diyos sa pamagitan ng ating mga mabubuting ginagawa. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, sa panmukeng makipamuk para kaya ka. Ginoo, sa panmukeng makipamok para kaya ka. Para king Santa Iglesia, kapilan man sana sasawang makipamuk king Diablo, at alangtok ng nosanang derinan babala, ringkeyang anak, laban king amuyot ning pamanukso, manalangin taking Ginoo. Ginoo, sa panmukeng makipamok para kaya ka. Para ka ring atsuking kayupayan, kapilan man sana, maging kayanib Satanas, ang makasalikot gulot ning upaya ning pamanabusong politikal at makipamansang salapi, manalangin taking Ginoo. Ginoo, sa panmukeng makipamok para kaya ka. Para ka ring alangmali tutukswa ng Satanas, akit dasana ang pamaglinglang ng demonyo, ama namuyot karelo, kapamilatan ding alang kahininginan, immoral a pelikula, libro at magasin,
manalangin taking Ginoo. Ginuusapan mo kayong makipamok para kaya ka. Para kaya katangan, parati ta sanang makabante at parating manalangin. Ulingin kaya katang kasalang, ing demon, ning diablo, lilibot siyang anting layon amamius, manintun niyang alaklak na, manalangin taking Ginoo. Ginuusapan mo kayong makipamok para kaya ka. Ngeni puwadwan tamo yung sarili tamong kapagnasan. Ginong Jesus, ding tauli mo nga mano, karing apostol, king mula ni Getsemani, ngara, manalangin kayo, banay ko manabo king tukso. Sapan mo king lumaban king tukso, at idakyan mo kaya sana king kaya kang tagumpe. Igang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Dito pong mag-offer, magpilata na pong kinlibutan. Manu kami nga kabilyan, dingke kami daralanan, ing bukod mo kapag nasan, ekalasang tanggapan, Pinapening katawan mo, alak ning hidaya mo, ahinari ke kong balayan, naingin ka mo, Ginoo, ing paligaya. Manalangin kay pakamalang kapatad, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoo itindaon karing gamat mo, king kapurit ikaligaya ning kayan lagyo, ning kaya kataming kasaplala at ni mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, busan mong iting sakripisyo, king kaligaya ning kaya kang lagyo, padalisayan na kami at tayran pa inturo, king biyalang angga. Itiadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya At kayo, kaya ka antimurin. iyat na yorem puso yu. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. King lugod kaya kayang lalanganing tao, at inyang mga itulid diyang miparusan, king kaya kang pakalulu, kaya kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banwa, mit mong kapag mula lang sasamba arapan mo. Ing siwalami makisan metong sana king karela, kabang kakantarang mit mong tula, ing dalit ning kaya kang ligaya, at ngaming sasabi, Banal, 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 banal ya banal ing ing Ginoo. Ginoo. Diyos ang maipaya. Mipnuya ing banwa at tingyato. Tingyato king kaya kang ligaya. ligaya. Hosana Hosana king kakatas kakatas-katasan. Mapala jay daratang kinagyo ni Ginoo. Hosana Hosana king kakatas kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyarlang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo.
Bayan mi daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan. Kinuaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pirasan at binyena ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya ko nga nat ka na niya. Itiing ka na akong katawan. Amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay bading apunan, kinuaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kan iti. Iti yung kalis yung kana akong daya, yung daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karisablang tao, ban keta, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ni Cristo Medea, ni Cristo Sinobia, ni Cristo datangya, datang Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapak mo ba ming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban may ganap yaking lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at sablang pare. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninang sabling niya, lalong lana di Javier, Jose, at Julieta. Ading ala pang mayang unabi, tanggapan mo sana kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang angga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kayo, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu ko, purianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Amen, Amen, Mapaminto king amahan tala pangabos at mibog kimbalan ng turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ibpamin, at yung kabanwa, bisan banin lagyo mo, datang kaya kami ang kayarian mo, may paminto ng loob mo, kaya disulip antibanwa. Ing kakanan ni King Aldo, ibiyem mo kaya kami King Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sada may kaya ka. Anting pamamatawad mi karing may kasada kaya kami. Angin mo kaya pa isaw kintoksu, nunay kabus mo kami kisablang marok. Ikabus mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkadubing kapayapan king panawon mi, ban king kasawpan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing keriyan, ating kayipayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan ni kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, at pangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen.
ing kapayapaan ni Ginoo mantabay sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka ang timurin. Di po may kakapatid, masyatangin pupugayang kapayapaan. Kapayapaan kaya kaingan. Kapayapaan masating lalaki. Kordero ng Diyos. Aminalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, aminalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, aminalako, king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami, ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, nilalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaw, king apunan ng kordero. Ginoo, Ginoo, matampang panggap kaya ka. dapat yagas ming Yagas ming amano amana mo. mo, umayap na ako. Mayat. Inginum alambis siya, inginum mapaglunos siya, inginum malambis siya, mapaglunos siya. Inginum alambis siya, inginum mapaglunos siya, inginum malambis siya, mapaglunos siya. Purihan ming Ginoo kaladwa ko, at lagyo ng lusok banal. Purihan ming Ginoo kaladwa ko, alam natin ang tandanan. Purihan ming Ginoo kaladwa ko, alam natin ang tandanan. Inginum malambis siya, inginum mapaglunos siya, inginum malambis siya, mapaglunos siya. Inginum malambis siya, inginum mapaglunos siya, inginum malambis siya, mapaglunos siya. Patawaran mo di salamong, king sakit makayapan ka, ating demutin aunawa na, malugod malambis siya keka. Ating demutin aunawa na, malugod malambis siya keka. Inginum malambis siya, inginum mapaglunos siya, inginum malambis siya, mapaglunos siya. Inginum malambis siya, inginum mapaglunos siya, inginum malambis siya, mapaglunos
Siklod tamo po. Panalangin kang San Jose. Itangan po. Bapu talalingap ning talapagligtas. Esposo ning nuwan a Birhen Maria. Kaya ka in Diyos penibala ni inganak na bugtong. Kaya ka in Maria binili na ing kapanaligana. Kambe mo i Kristo mi katawan niyang tao. Nuwan a San Jose. Kaya kami mo naman. Ipakit mo ing metong kang ipa. At tayran mo kami king daklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulo ang ponsikaran pilubluban, at ipanluwalo mo kami karing sablang morok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan po. O mapamakalulo ang pong mapagmalasakit ay pami, lalapit kami kaya ko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amig dalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Adwan mi ngini kaya ka, ing balikdan mo kaming may punlugod, at iyat-yat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong may tutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, ating gawan dayti e makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila rin doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambiyan imbelwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayangon nabi. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabi-yabi, para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Mananon na sana, pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayin loob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. E mo sana pisawili ing aklis mi kaya ko, king kagulanan mi, nunebag kus mo kaming kabus king sablang panganib, o maligayo at kanwanan na birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia. Ipanalangin mo kami. San Agustin. Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, kapinan man sana, ay kay magkulang mamampang kapuryan kaya ka, para king masaganang biye. Ang ngayon ipagkalod mo kaya kami, kaniting Eukaristya. At parati kaya sanang makabuklad, apilubluban, tanggap king kaya kang kalam. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Amen.
ang ginuman tabi kay kayo, at kaya ka ang timurin. bendisyonan ako nga ng Diyos sa maipain to. Ang ipa, ampo ning anak, ampo ning banal espiritu, Amen. may narinig kaya katang kapag masusyan, umeta ng inig, king lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, Salamat, King King Diyos. Diyos. Lahat po salamat at maya po oras kaya kaingan. Gandang araw, marami pong salamat. Alo kang Maria, nagaling at magsinta, uliay kekenino, malunod kekeng tuto, hingdalisip pamamuri, hingrenang matas nili, ausan biyang birenindo, malugod kekeng A relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamong patingkaran, keni King Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasosyan, King Banuang 2021, bilang banuaning misyon. Iting banwo amika temang, Missio ad Gentes, o misyon karing sabla, makapitnayo karing atlong dake, mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasosyan niya karing balang parokya. Kilub ning siya madomingong nobena, balikan tala ding milabas sa banwo, na meging kapagsadyan para king banwang iti. Ing nobena mag-umpisaya king September 19 at mapupusyo king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganapyo karing balang vikaryo. Mika online assembly nung nu akit tamu, ing bunga ning misyon tamu karing pakakalulo king Archdiocese. Damdaman talo ding mapilon a testimonya, iba't karing kapatad tamong mi pagkalaman king Cruzado de Penitencia y Caridad. Ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamong Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katataulian, ing katlong dake, yapin ing milablab, o mipagmasusyan king mabilog ay Archdiocese. Bilang pamupos king pabanwang kapigaganakan, king limandalan a banwo ning pangatatag ning Kristyanismo, abe-abe tamong makiramdam, karing miyaliwang lupa ning misyon. Iting kapagmasusyan, mayariya, king metong abanal amisa. Para kareng aliwa pang anunsyo, dikil king kapagmasusya na ini, manatili tamo pong makatutok karing social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatanda kayo nga pong tumagon karing kay katamong kapagmasusyan, king physical mang paralan, o king kapamilatanda ring kay katamong official broadcasts. Abiyabi tamong manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyonan na kayo po yung may payang ganing Diyos. Ngayon pa, ang po ng anak, ang po ng Espiritu Santo. Ang kami